PES 2011, la playlist perfecta de los videojuegos. El 30 de septiembre de 2010, la empresa japonesa Konami lanzaba al mercado el Pro Evolution Soccer 2011 y junto a ello una épica banda sonora de 24 canciones que aún resuenan con nostalgia para millones de personas en todas partes del mundo. ¿Pero qué la hace tan especial? Primeramente su propuesta increíblemente variada, que lo destacó de cualquier juego de la época. En su banda sonora encontramos canciones con representantes de todos los continentes, más de 15 países diferentes y con letras en inglés, portugués, español, italiano, chino y hasta lengua kikongo. También destaca por tener una dirección revolucionaria para la época. Cuando los videojuegos en esos años apostaban por fondos musicales más agresivos y estimulantes, Konami decidió que el fútbol debería vivirse como una fiesta en donde los sueños se hacen realidad, dándole a su franquicia una identidad propia. El resultado fue una fuente de descubrimiento de música multicultural inigualable, en donde a priori la primera intención de la compañía era rendir homenaje a la ola independiente de esos años. O si no, ¿cómo se explica que al abrir el juego recién instalado se escuche esto? Se sumaban a esta temática alternativa otros grandes nombres como la banda francesa Phoenix y el dúo canadiense Crystal Castles, con un tema que ya se volvió un clásico de los postpartidos del simulador. La saga PES siempre se ha caracterizado por ser un juego de edición y debido a ello también se dio el lujo de introducir canciones más experimentales en su soundtrack, que sospechosamente sonaban cuando uno estaba creando jugadores, equipos o estadios. Gracias a esto se volvieron himnos When I Grow Up de Ferro Ray, Road Up Beyond de Azimuth y la favorita de la gente, Un Bansanga de la banda congoleña Kokouno No. 1. Así, el soundtrack del PES 2011 fue una plataforma para visibilizar música que sería imposible de conocer por otros medios en ese entonces, como la banda taiwanesa Jaberlot, la holandesa Destin, y sobre todo a la Amy Winehouse italiana, o la gran voz del PES, Nina Sile. 50.000 lacrime non basteranno perché. Sin olvidarnos de ese hitazo de la banda belga de Afrofunk de los años 70, Bad Blood. Pese al cambio de notoria de dirección, el rock pesado aún tenía representación destacada en los australianos Jihad y en la legendaria banda japonesa Cold Rain, así como la música electrónica con Elite Force y Data. El PES 2011 fue el primer videojuego de fútbol en incorporar la licencia de la Copa Libertadores, la competición de fútbol más importante de nuestro continente y que reunía a los mejores equipos de América. Por ello también incluyó canciones con un toque latino, como la murga de Balkan Big Boss, la samba rock de Democústico y el rock electrónico inconfundible de Babasónicos. La banda sonora del Pro Evolution Soccer 2011 fue una colección de canciones que uno no imaginaría encontrar juntas, lo que sucedió con el único fin de generarnos una interminable nostalgia a futuro. El hecho que sean solo 24 canciones y que saltaran de una a otra en orden aleatorio cada vez que cambiabas de menú, hacían ese trabajo de introducirse en nuestra cabeza para ya no irse jamás. Pero lo que más queda claro es que nunca se volvió y probablemente se volverá a repetir una playlist similar para un videojuego de cualquier tipo, con canciones tan diversas pero compatibles donde cada uno brillara por sí misma. Por eso es que llamo al soundtrack del PES 2011 la playlist perfecta de los videojuegos.